Lundi soir a eu lieu le célèbre et très attendu Gala du Mai, édition 2021. Placé sous le thème de la mode américaine à travers les époques. Cette cérémonie a une fois de plus permis de tester la créativité des célébrités présentes. Et s'il y en a une qui a beaucoup fait parler, c'est bien Cara Delevingne. On le sait depuis quelques années déjà, Cara Delevingne est une personnalité engagée. D'ailleurs, elle n'hésite jamais à utiliser sa notoriété pour faire passer des messages qui lui tiennent à cœur. C'est donc avec une tenue volontairement engagée que Cara Delevingne a fait son apparition au Met Gala. Le tout, signé Dior Haute Couture par Maria Grazia Chiuri. Mais s'il y a une chose qui a également su retenir notre attention, c'est bien son make-up. En effet, Cara Delevingne a opté pour un smoky rouge, réalisé par la célèbre make-up artiste Romy Soleimani pour Dior. Pour ce faire, Romy Soleimani a utilisé le fard à paupières monocouleur couture en teinte 884 rouge Trafalgar, 36 €. Mais aussi des produits initialement destinés aux lèvres, qu'elle a détournés avec succès, le Dior Addict Les Tattoos en teinte Natural Red, 37 €. Ou encore le crayon pour les lèvres rouge graphiste en teinte crépuscule, 37 €. Une touche de mascara noir Dior Shout Blackout, 37 €, au final, et voilà un look grunge, résolument glamour. Avec Cara Delevingne on ne s'ennuie jamais, la mannequin et hit girl adore changer de coiffure. Il faut dire que tout lui va à merveille. Cowboyish, carré court, carré long. Franche, cheveux ondulés, brune, blonde, blanc polaire. Elle est prête à tenter toutes les excentricités. Cette année lors du Met Gala, c'est une coiffure somme toute assez sage, mais hyper glamour que Cara Delevingne a adopté. En effet, la mannequin dévoilait une véritable chevelure de sirène, ondulée et à l'effet mouillé. Pour réaliser ce well look à l'inspiration grunge des années 90, la hairstyliste Mara Rosa a entre autres utilisé des huiles et des mousses provenant de la marque Philibé Botanical, ainsi que ceux de sa propre marque nommée RZ.